vlakovima! Spremi se za vožnju ti, moćni je vlak. Spreman, brz i tako jak. Moćni je vlak. Društvo to baš je bravo. Moćni je vlak. Moćni čas, spremi se i sredi nas. Brzo stižemo u spas. Dobro stvari riješimo zajedno. Farmi Express. Odmor u dvoje. Bok, farmerice Fej. Pozdrav, Makse! Što te dovodi u glavnu bazu? Ne vidim zadatke na radnoj ploči za tebe. Znam, Red i ja imamo slobodan dan. Imamo velike planove. Bok, Crvenko, baš sam Maksu rekla da ćemo ti i ja provesti dan zajedno. Tako je, spasila Sred, spreman za zabavu. Nadam se da ćete se vas dvoje dobro provesti do maksimuma. Kamo idete? Pa, na, sneg! Mislio sam da idemo na plažnu stanicu. Vrapca mu, ja sam mislila da idemo na snijeg na stanicu Šiljasti vrh. Dobro, Fej. Mislim da mogu spasiti naše planove. Možemo ići na Šiljasti vrh. Jesi li siguran? Ne želim da ti se smrznu ljestve. Hajde, idemo. Imam nešto za tebe, kompa. Hvala. Ništa nije važnije nego biti toplo odjeven kad je vani hladno vrijeme. Znam, vraški, dobro ćemo se provesti. Žičara je prošla na provjeri sigurnosti, zar ne? 100% je prošla. Obožavam gledati Snježića dok hoda okolo. Nema ništa sličnog njemu na farmi. Ili opasnosti od poledice. Pazi na tom ledu, maleni. A sad moj omiljeni dio, Rede. Hajde, slijedi me! Iha! Juhu! Baš lijepo od tebe što si htio ići sa mnom na snijeg. A sada idemo na plažnu stanicu. Može! Evo nam povod za sunčani provod. No u hlad se povucimo da ne izgorimo. Oprosti! Ah! Wow! Fej, treba sunčane naočale. Hvala. Zar nije odlično? Pa ono dobro je, ali dobro bi mi došao pingvin. Možda nema pingvina, ali ima sve važno za nevjerojatnu sigurnost. Poput ovog spasilačkog tornja. Ojoj! I super gita! Drago mi je da smo dan proveli zajedno, Fej. I meni. Bio je baš savršen. I definitivno je prošao na provjeri zabave.